Cov txiv neej qau loj aim paum mob thiab aim paum heev tshaj plaws li, ib hmos no txog xya yim tes los yeej tsis txaus yees. Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom phooj ywg hlub hmov tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Paj Yeeb kuj tau rov los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau hnub no kuv kuj yuav los tawm suab tham ib tug me viv ncaus zaj ntawm no tso rau peb mloog ua ib txoj kev lom zem. Ua ntej uas kuv yuav los mus tham ces kuv kuj yuav thov muab ob peb lo lus coj los mus ceeb toom rau nej sawv daws ntej tso. Hais rau tus phooj ywg twg yog hais tias koj tsis tau muaj lub hnub nyoog nto li ntawm 18 lub xyoos nce, ces kuv txwv tsis pub koj los koom kuv nyob rau zaj ntawm no. Thiab hais rau tus phooj ywg twg yog hais tias koj tsis nyiam tham pem mus txog txoj niag kev sib daj sib deev los yog kev niam txiv, es pw rau saum txaj saum chaw, ces kuv kuj ho yuav thov koj tawm ntawm kuv zaj no mus mloog nyob rau lwm zaj los yog lwm tshooj, kuv tsis xav li cas rau koj tus ua phooj ywg thiab. Tab sis yog koj ho xav hais tias nyob rau zaj ntawm no ces tsuas yog kuv tham coj los rau peb mloog ua ib txoj kev lom zem tso rau saum huab saum cua, thiab tham coj los rau peb mloog daws lub caij lub nyoog es kom lub hnub txhob ntev ntev thiab hmo txhob ntau ntau xwb, ces kuv Paj Yeeb kuj ho yuav thov cob caw nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho los nrog kuv koom nrog rau tus viv ncaus zaj ntawm no mus ib me pliag saum toj no ntxiv seb kuv ho yuav coj nej mus pib thiab los mus xaus zoo li cas nyob rau zaj ntawm no. Yog li no, nyob rau zaj ntawm no ces tus viv ncaus no nws kuj tau sau tuaj hais li no rau kuv. Nyob rau li ntawm kuv ces kuv kuj tau yuav ib zaug txiv dhau los lawm thiab. Ho tam sim no kiag los kuv yeej tseem muaj ib tug txiv, kuv twb nrauj kuv tus txiv ntawd tag ces kuv mam li ho los yuav kuv tus txiv no. Kuv tus txiv xub xub thawj ntawd ces nws rab qau loj loj tas zog ua paum mob mob thiab ua paum heev heev es kuv thiaj li muab nrauj. Es hnub no kuv yuav coj los tham tso rau saum huab saum cua no rau nej mloog ua ib txoj kev lom zem xwb. Es txawm kuv yuav muab tham los mus zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub, tej zaum kuv yuav tsis muab chaw nyob thiab muab peb tej npe coj los tham, es tsuas yog muab lub suab coj los tham tso rau saum no nej mloog ua ib txoj kev lom zem xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv kuj yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais, nyuam qhuav hlob muaj lub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 lub xyoos. Thaum no kuv yog ib tug ntxhais kawm ntawv, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj peb cov ntxhais yog li ntawm peb leeg. Ces kuv ob tug niam laus nkawd twb mus yuav txiv lawm ces tsuas tshuav kuv ib leeg lawm xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv tas zog, kuv cov nus muaj li ntawm plaub leeg. Ces ob tug twb yuav poj niam ces tshuav ob tug ces peb yeej sawv daws tseem kawm ntawv. Thaum no peb ua ib lub me nyuam neej uas kuj nyob tuaj hauv nroog tsawm tsawv thiab. Ua li cas kuv kawm ntawv los kuv kawm tsis tau ntawv ces kuv pheej tham tham hluas nraug tas zog. Thaum no ces peb yeej siv cov niag xov tooj uas yog lib nab es tham pom ntsej muag no lawm. Ces kuv pheej kov kov ces kuv ho los mus tham tau kuv tus txiv no na. Thaum no kuv tus txiv nws kuj yog ib tug neeg uas yeej muaj lub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 22 los mus rau 23 lub xyoo lawm. Wb sib paub wb sib tham nyob rau hauv lub xov tooj ces sib tham zoo zoo, wb tham los mus tau muaj li ntawm ob lub hlis ntawd. Ces nws kuj tuaj saib kuv, thaum no nws tuaj saib kuv los nws kuj nyiam nyiam kuv, ho kuv pom nws los kuv yeej nyiam nyiam nws tas zog li thiab. Nws tuaj saib kuv tag los nws rov qab tuaj saib kuv tuaj nrog kuv nyob. Yeej hais ncaj kiag tias kuv yog ib tug me nyuam ntxhais uas yeej ib txwm tsis tau nrog dua ib tug txiv neej pw. Vim rau qhov kuv niam khoo khoo kuv tas zog, kuv mus kawm ntawv los txog ntua xwb, ces kuv niam yeej tsis lam pub kuv nrog Hmoob nyob li os. Rau qhov kuv muaj ib tug niam laus uas mus yuav txiv rau sab ub lawm, ho ib tug kuj yuav rau sab Nplog no xwb. Ces kuv niam yeej cia cia siab rau kuv hais tias kom kuv nyob twj ywm, es cia kuv tus niam laus nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd nrhiav seb ho puas tau ib tug Hmoob los yuav kuv es kuv ho mus nrog kuv tus niam laus nyob rau sab tid. Ces kuv niam kav kav kuv tas zog, kuv niam yeej tsis pub kuv tham ib tug hluas nraug li os. Tab sis kuv tus hluas nraug no tuaj txog ces kuv niam txwv txwv kuv los nws kuj yog ib tug txiv neej uas yeej laus tas lawm. Ces nws kuj hais lus zoo zoo, txawm tias kuv niam hais tias tsis kam no los nws kuj thov thov. Ces nws kuj nkag los nrog kuv nyob nyob, ces nws pheej tuaj saib tuaj saib kuv. Ces kuv niam pheej tsis kam lawm lauj. Thaum no nws hu xov tooj tuaj los kuv niam tsis pub kuv tham, ho nws tuaj nrog kuv nyob los kuv niam tsis pub li, ces nws kuj ua ib siab. Kuv twb xav tias ntshe nws ua ib siab es ntshe nws yuav tsis tuaj tham kuv lawm. Ces kuj tseem nyob los muaj ib hnub ntawd ces kuv mus kawm ntawv los txog rau ntawm ib tog kev, ces ua li cas kuv tus hluas nraug no nws cia li los nres, nws los nres nrog kuv tham. Rau qhov thaum no peb lub tsev ces kuj nyob ze ze rau ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd xwb, mus thaj tsam li ntawm ib lav kev ces txog rau ntawm peb lub tsev os. Ces ua li cas kuv tus hluas nraug no los caum tau kuv, ces nws kuj hais rau kuv tias puas yog kuv yuav mus tsev. Ces kuv tias yog kawg, ces nws kuj tias yog ntawd kom kuv nce los mus rau saum nws lub tsheb es nws pab thauj kuv los mus tsev. Kuv twb xav tias kuv tsis kam, tab sis kuv kuj xav tias mus ib nyuag qho deb tsawv, ces kuv kuj nkees nkees mus thiab, ces kuv thiaj li nce kiag rau saum nws lub tsheb. Ua li cas thaum no kuv nce kiag rau saud, ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv txav kom zej zog es los khawm rau ntawm nws lub duav. Ces kuv hais rau nws tias kav liam, kuv zaum tom no xwb tau lawm, rau qhov kuv zaum ces ntshe tseem seem txaus li ib tug neeg zaum nyob rau hauv thiab. Ua li cas kuv tus hluas nraug no thauj kuv wb los mus. Kuv tus hluas nraug no yog ib tug tib neeg uas nyiam nyiam dag tas zog, thiab nws hais lus los nws me ntsis tso ya, ces yeej hais ncaj kiag tias kuv yeej tsis tshua nyiam nws thiab. Tab sis kuv kuj xav tias peb nyob kuj ze tsawv xwb ces kuv kuj nrog nws caij. Ces ua li cas wb caij caij ces nws cia li los mus dhau plaws na. Thaum no peb lub tsev los kuj nyob rau ntawm txoj kev loj los mus txog ntawd ces kuj ncaim los mus ib txoj kev av. Ua li cas tos nco xwb ces nws thauj kuv wb dhau plaws. Thaum no nws thauj kuv wb dhau plaws ces kuv hais rau nws tias yog nws yuav thauj kuv mus dab tsi, rau qhov thaum nws thauj kuv wb mus dhau kiag xwb ces nws tso ceev ceev tas zog lawm. Ces kuv khawm nws ruaj ruaj ces kuv hais rau nws tias nws yuav thauj kuv wb mus dab tsi. Ces nws rau kuv tias twb yog kuv yuav thauj koj mus yuav. Thaum no kuv tias kuv tsis tau xav yuav txiv es kom nws tso kuv nqi, tab sis nws tsis kam li os. Ces nws thauj thauj kuv wb mus txog ib qho deb tsawv na, txoj kev ntawd ces kuj yog txoj kev ncaj nraim mus rau puag nram lawv lub zos thiab. Ces kuv cia li xav twj ywm tias ua zaum no ces ntshe kuv kawg mus ua nws poj niam xwb. Ces ua cas nws thauj thauj kuv wb mus txog ces nws cia li lem ntawm ib txoj kev mus. Lawv txoj kev ntawd kuj tsis paub tias xyov yog txoj kev mus dab tsi thiab, tab sis do do thiab txoj kev yeej loj dav tsawv txaus li ib lub tsheb mus. Ces nws thauj kuv wb mus ncaj qha rau txoj kev ntawd ua li cas wb nyuam qhuav mus txog rau tom ntej xwb, ces nws tseem siv nqi plhuav na. Thaum no nws nqi plhuav ces nws los muab kuv tuav nkaus. Nws los muab kuv tuav ces nws hais rau kuv tias hnub no kuv yuav coj koj mus yuav, tab sis wb nyob kom ib nyuag tsaus ntuj zog tso wb mam li mus, es lawv thiaj li tsis pom wb thiaj li tsis txaj txaj muag. Thaum no kuv hais rau nws tias kuv tsis kam yuav nws es kom nws kav tsij coj kuv rov qab los mus rau pem tsev tsam ib me pliag kuv niam cem. Ces nws muab kuv txhom puag los, nws muab kuv txhom puag los kuv tsis kam ces wb sib thawb sib thawb na. Kuv muab nws thawb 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 los nws muab kuv txhom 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 ces nws kuj tseem muab kuv mos ntiag rau hauv. Thaum no twb tsis tau tsaus ntuj, thaj tsam li ntawm 5 moos tawm me ntsis xwb, ces yeej tseem pom pom kev, lub hnub nyuam qhuav poob kiag xwb os. Ces pom pom kev ces ua cas tos nco xwb ces kuv lub xov tooj nrov kiag. Thaum no li tsis pom kuv los mus tsev ces kuv niam kuj muab kuv ob tug nus lub xov tooj hu tuaj rau kuv. Thaum no kuv lub xov tooj nrov kiag ces kuv tus hluas nraug no nws tsis pub kuv txais os, nws muab kuv lub xov tooj no chua kiag lawm. Ces nws muab tua kiag xwb ces kuv niam rov qab hu kiag tuaj los nws muab yuj kiag rau tom ib qho. Ces kuv ncav los mus tsis txog ces nws muab kuv txhom rau sab tom no ho nws muab kuv lub xov tooj yuj ib qho deb tsawv rau sab tod lawm. Thaum no nws muab kuv txhom ces nws cia li muab kuv npuav kiag qhov ncauj los kuv tsis kam, kuv nti li nti, muab nws thawb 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 los kuv kuj tsis muaj zog thiab. Rau qhov nws yog ib tug txiv neej yeej laus thiab yeej muaj zog txaus. Ho nyob li ntawm yus ces kuj yog ib tug me nyuam ntxhais xwb ces tsis muaj zog. Ces thaum no kuv hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob ua li no rau kuv, yog hais tias nws yuav yuav kuv los kom nws kav tsij coj kuv mus tsev zoo zoo xwb. Ces nws rau kuv tias yeej yuav mus xwb, kom kuv tsis txhob txhawj, tab sis kom wb kav tsij muaj txoj niag kev sib hlub ua ntej tso es wb mam li mus, es tau kom ib nyuag tsaus ntuj zog tso. Thaum no nws hais no rau kuv lauj, ces kuv tsis kam, kuv hais rau nws tias yog nws yuav kuv ces coj mus, yog tsis yuav ces kom xa kuv rov qab mus rau pem kuv niam lawm. Ces nws tsis kam, nws muab kuv txhom ces muab kuv hnia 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 kuv lub qhov ncauj hnia los mus rau ntawm kuv tej plhu. Wb yeej sib txhom sib txhom ces thaum no kuv yeej tsis kam. Tab sis thaum nws muab kuv hnia hnia li no, ces wb sib txhom ces tsaus ntuj zuj zus. Yus xav hais tias kam tsis kam los tsam no ces kuv yeej tsis kam rov qab li lawm. Ces nws muab kuv txhom txhom ces kuv cia li nyob twj ywm rau nws muab kuv ua. Ua li cas nws muab kuv daim tiab ntawd yaws kiag xwb ces nws muab kuv lub ris xab lis ntawd hle hlo. Ces thaum no nws muab kuv txhom txhom ces qau twb tawv tawv tas zog ces nws muab nws lub niag ris ntawd daws tsuag tsuag, daws tsuag tsuag xwb thau kiag tib rab me qau loj li loj ho tib rab me qau tawv li tawv nrov npeeg los. Thaum no nws txhos caug los mus rau hauv kuv ob ceg hauv los, ces ua li cas nws txhos caug rau hauv ces nws pheej muab nws sab tes los mus zuaj rau ntawm kuv lub tsho sab nraud, ke zuaj ho ke los mus npuav kuv lub qhov ncauj na, ces nws rab qau tawv tawv tas zog lawm. Ces nws cia li muab kuv daim tiab ntawd yaws loo ces nws muab kuv ob sab ceg ntawd nrhab kiag ces nws muab qau los mus tsij rau hauv. Ua li cas nws muab qau coj los mus tsij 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 los tsis nkag li, ces nws hais rau kuv hais tias, ua li cas koj lub paum es kuv tsij tsis nkag li, tsis yog tsis muaj qhov los? Thaum no nws hais li no rau kuv ces kuv kuj hais rau nws hais tias ua li cas thiaj li tsis muaj qhov. Kuv yog ib tug poj niam uas kuv yeej coj coj khaub ncaws, kuv yeej muaj lub qhov tso zis, muaj lub qhov sib ua, tab sis ntshe kuv nyuam qhuav nrog koj pw thawj thawj zaug es koj thiaj li ua tsis nkag xwb. Es kav tsij muab tsij rau, yog tias koj xav xav ua koj twb muab kuv txhom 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 li no ces koj kav tsij muab tsij rau. Es yog koj xav xav ua lawm no ces kav tsij tsij kom nkag os. Thaum no kuv yeej npau taws thiab os, ces rau qhov nws hais li ntawd rau kuv ces kuv yeej npau taws thiab, rau qhov kuv yeej yog ib tug poj niam tiag thiab. Thiab nws kuj tseem tau cem tias ntshe kuv yog ib tug nkauj zeb xwb. Ces thaum no nws muab los mus tsij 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 los ua li cas thab niam nkag li, ces nws thiaj li nti loo ob tawb niag qaub ncaug los mus pleev kiag rau ntawm nws rab niag qau tag ces los mus pleev kiag rau kuv lub qhov sib ua thiab. Thaum no nws mam li rho nws rab qau los mus tsij rau hauv ces mam li nkag na. Thaum no kuv nyuam qhuav hnov zoo nkaus nws rab niag qau no nyuam qhuav nkag tag nws niag taub qau xwb, ces twb ua rau kuv lub paum no ces hnov kub lug ho mob cuag dab tsi xwb, mob cuag quav txob ntsim hauv xwb. Thaum no mob mob kuv ces kuv hais rau nws hais tias yog tias nws qau tsis tawv lawm ces kom nws tsum, es nws txhob maj maj ua kuv es mob mob kuv tas zog es kom wb mus txog rau pem lawv lub tsev, wb mus pw zoo zoo pem es mam li ua. Los nws qau tawv tawv lawm ces nws muab kuv tsij tas zog los ces nws tsij kiag nws rab qau nyuam qhuav nkag tas nws niag taub hau qau xwb. Ces kuv hnov mob kuv lub paum mas mob cuag kub hnyiab xwb na, hnov mob kub lug ho ntsim li ntsim xwb, ces kuv hnov nws tib tsij tib tsij xwb ces nkag nplho tag nrho nws yav niag qau rau. Ces thiaj li txawj mob kuv tiag tiag lauj. Thaum no ces kuv hnov npaum nkaus li ib yav niag qws txob uas tseem loj loj quav txob tas zog, nyuam qhuav quj quj quav txob tag muab coj los mus tsij rau hauv. Es kuv hnov npaum nkaus li cov quav txob ntawd ntsim los mus rau hauv kuv lub qhov sib ua hauv. Ces nws muab tsij nkag nplho rau hauv xwb, nws yeej tsis ntshai tsam mob kuv li, ces nws cia li muab kuv xoom tsuav nws zoo nyob xwb. Nws muab kuv xoom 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 los tib me pliag zoj xwb ces thaum no nws cov niag kua ntawd tawm plaws los. Kua tawm plaws los nws thau kiag nws rab qau ces wb los yeej kab xov tooj thiab. Ces ua li cas nws thau kiag nws rab qau tawm xwb ces thaum no kuv saib ces tib rab me qau ces lo ntshav liab ploog, ho lo cov niag kua siv dawb kua siv liab, sib txuam pes ntxaws liab ploog ho dawb paug, nws cov niag kua los dawb ho kuv cov niag dawb thiab liab tib si. Ces kuv ces mob li mob ces kuv hais rau nws tias kuv twb hais rau koj tias kom wb txhob maj ua, kom los mus txog rau pem tsev tso wb mam li ua. Nws rau kuv tias nws twb tos tsis taus li lawm es nws twb maj maj tas zog lawm, ib pliag mus txog pem los wb mam li los mus ua thiab. Nws muab kuv ua li no tag nrho xwb ces nws kuj muab kuv tsa muab kuv plhws tsuag tsuag ces wb caij kiag tsheb cav. Ces wb los mus ncaj qha los mus txog rau ntawm lawv lub tsev ces nws niam thiab nws txiv lawv tab tom noj hmo. Thaum no wb los mus txog ntua ntawd xwb ces nws hais rau nws niam lawv tias nws twb coj nyab los lawm es kom nws niam nkawd tuaj lwm qaib rau wb. Ces nws txiv cia li nthos nkaus tau ib niag qaib tuaj muab wb lwm tsuag tsuag tag nrho ces wb nkag los mus rau hauv tsev. Ces lawv los kuj tab tom noj noj mov, nws cov niag kwv thiab cov niag muam yau los twb coob tas zog muaj li ntawm tsib rau leej nkaus cov niag kwv yau thiab cov niag muam. Ho nws kuj yog ib tug tub hlob ntawm nws niam thiab nws txiv nkawd. Ces wb nkag los mus txog ntua hauv xwb ces nws niam kuj nug tias nyab neb puas tau noj mov? Ces kuv tus txiv no hais tias wb tsis tau noj ces wb thiaj li txav zog tog los mus zaum noj mov. Thaum no yus los mus ua nyab tshiab yus txaj txaj muag tas zog ces kuv tus txiv daus mov rau kuv noj. Nws daus tau ib phaj mov ces mob mob paum tas zog thiab ces kuv twb noj tsis tau mov li os. Kuv noj tsuag tsuag ob peb diav xwb ces kuv twb muab tso rau kuv tias kuv tsaus lawm. Noj mov tsuag tsuag li no tag nrho xwb ces nws nqa kiag phuam ces wb mus da dej. Nyob rau hnub ntawd ces wb sib yuav los mus ces kuv twb tsis tau muaj khaub ncaws. Ces nws tias kom wb mus da dej es nws mam li muab nws cov rau kuv hnav es tag kis wb mam li los mus yuav ib co khaub ncaws rau kuv. Ces wb mus da dej los txog xwb ces thaum no nws rov qab los muab kuv txiag dua thiab. Mob li mob kuv lub qhov paum ntawd, kuv yeej tsis xav kom muaj ib tug txiv neej los mus chwv li. Tab sis wb sib yuav tshiab tshiab ces nws muaj muaj siab thiab nws xav xav nrog kuv pw tas zog. Wb nyuam qhuav mus da dej los txog ntua xwb mas nws twb rov qab los muab kuv tshawb, nws yeej tsis pub kuv hnav khaub ncaws pw li os. Wb los pw nthi xwb ces nws twb muab kuv noj qhov ncauj, zuaj kuv mis, noj kuv mis. Ces cev tes los mus xuas rau nram kuv lub paum, cev tes los mus lij los mus kos rau hauv kuv lub paum ces kuv hnov mob mob tas zog. Ces kuv hais rau nws hais tias kom nws tsis txhob maj maj kos, es mob mob kuv tas zog li es cia lwm hmo tso wb mam li sib ua. Los nws tsis kam li lauj. Tus txiv neej no mas thiaj li txawj huam yees thiab thiaj li txawj qau tawv tiag tiag li. Yus hais tias mob mob yus es kom nws tsis txhob maj maj los nws tsis kam li. Hais li cas los nws tsis kam li, ces nws noj kuv mis tag ces nws cia li los muab kuv nrhab ceg ces cia li muab kuv txiag dua. Thaum no nws rov qab muab kuv txiag zaum thib ob no los kuv yeej tseem hnov mob kuv lub paum tas zog li, rau qhov tias nws rab niag qau loj loj, nws rab niag qau no ces yav niag kav qau kuj tsis loj npaum cas, tab sis nws lub taub hau qau ces tib lub me taub hau qau loj loj ple lawm, tib lub me taub hau qau loj loj dub nciab xwb os. Ces nws rov qab muab coj los mus tsij kiag rau hauv kuv lub paum ces thaum no kuv hnov ces rov qab mob cuag quas txob ntsim rau kuv dua. Ces kuv cia li ua ces nws muab kuv txiag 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 tag nrho xwb ces nws kuj puag kuv pw ib hmos ntawm kaj ntug. Kaj ntug xwb los nws tseem tsis rov qab sawv los muab kuv txiag dua, ces kuv tib tug me paum ntse tas, lub me paum ces mob li mob. Lawv tsa kuv sawv los noj mov mas kuv los tib tug me ntheeb li ntheeb ceg, kuv mus kev ces tib tug niag. Kuv lam los noj mov xwb kuv ces mob li mob paum na. Ces kuv tus txiv no ces wb nyob nruab hnub los yeej los muab kuv ua ib hnub no ces nws yeej ua txog li ntawm peb plaub teg nkaus. Ua ua li no tsaus ntuj ces mus da dej los txog ntua xwb ces twb rov qab muab yus ua. Ua ua ib hmos no mas txog li ntawm xya yim tes nkaus mas ua yuav ua rau kuv mas paum mas mob kub lug. Thaum no nws muab kuv txiag li no heev dhau lawm ces ua rau kuv lub paum no ces yeej qhuav tsis tau los kua tas li xwb. Ces ua rau kuv ob sab me di paum ces ntse li ntse, ces ua cov me nyuam pob liab liab puv nkaus rau ntawm kuv ob sab ceg los mus rau ntawm kuv tej me di paum ntawd. Rau qhov nws muab kuv txiag heev dhau ces ua rau kuv lub paum no nws qhuav tsis tau, nws nkos li nkos xwb. Ces kuv lub paum cia li xoo ib co pob thiab kuv ob sab ceg ntawd los mus sib sib tshiav ces nws cia li ntse tas li os. Thaum no wb twb sib yuav los mus tau peb tag kis ntawd ces peb los mus hu plig. Nyob rau thaum uas wb los mus hu plig ntawd ces kuv yeej tib tug me mus kev ces ntheeb li ntheeb ceg. Thaum no nws muab kuv txiag heev dhau ces ua rau kuv mob kuv ob txoj leeg pob tais ntawd thiab kuv lub paum ces ntse tas li. Ces kuv mus kev tib tug niag nrheeb ceg kuv ces cov neeg ces ntsia kuv ntsuag qees, thaum no ces kuv txaj txaj muag tas zog. Ces ib hnub ntawd los kuv yeej tsis nrog lawv ua ib txoj hauj lwm li, lawv ua tau ces cab kuv los mus khi tes nrog kuv tus txiv. Khi tag ces kuv rov qab los mus nkaum rau tom txaj, kuv ces txaj li txaj muag ces kuv tus txiv los hais lus rau kuv, los nrog kuv tham tias ua li cas kuv ho tsis tawm los mus nrog lawv ua hauj lwm nyob rau sab nraud li. Ces kuv hais rau nws tias yuav ua li cas mus ua hauj lwm tau, koj es muab kuv txiag heev tas npaum no, es koj saib seb mas. Thaum no ces kuv muab kuv lub paum los mus rau nws saib kiag os. Kuv hais rau nws tias koj ntsia seb koj muab kuv ua heev li heev es kuv tej paum no liab ploog li no, es kuv mus kev twb tsis taus na, mob li mob kuv ob txoj leeg pob tais no xwb es kuv yuav cas mus nrog lawv ua hauj lwm tau. Thiab kuv mus kev tib tug me ntheeb li ntheeb ceg li no xwb es mob li mob es kuv yuav cas mus nrog lawv ua hauj lwm na. Ces nws txawm siv khoov los hnia kiag kuv tias ua tsis tau ces kom kuv nyob twj ywm hauv txaj no. Es thaum twg yog muaj hauj lwm dab tsi no ces nws mam li hu kuv tawm los mus. Ces kuv nyob twj ywm rau hauv txaj no, lawv noj mov ces kuv txaj txaj muag thiab rau qhov kuv mus kev zoo li no xwb. Ces lub sij hawm noj mov los kuv yeej tsis tawm mus noj mov, kuv nyob twj ywm hauv no ces nws kuj mam li daus mov thiab dua ncej pob qaib los rau wb noj. Thaum no hu plig tag nrho xwb ces lawv mus tsev tag nrho xwb ces nws twb rov qab cab kuv wb los mus pw kiag. Rov qab los mus pw nthi xwb ces nws rov qab muab kuv ua dua na. Nws muab kuv ua lub sij hawm yuav tsaus ntuj no xwb, thaj tsam li ntawm 3 moos tawm ntawd ces nws twb muab kuv ua ob teg ces mam li los mus tsaus ntuj. Thaum no lub sij hawm los kuj tsaus ntuj thiab ces wb los mus noj mov tas wb los mus da dej. Da dej tag nrho xwb los mus pw nthi ces nws yeej tsis pub kuv hnav ib ce khaub ncaws los li. Ces ua li cas los mus pw nthi xwb ces nws twb rov qab los muab kuv npuav qhov ncauj los muab kuv zuaj mis los noj mis. Noj mis tag nrho xwb yaim nqi zuj zus los mus yaim ntua rau nram kuv lub paum los mus yaim paum nrad. Ces yaim tag nrho muab kuv nrhab ceg kiag ces muab qau rov qab coj los mus tsij kiag rau hauv ces rov qab muab kuv txiag dua. Nws muab kuv txiag txiag li no, nyuam qhuav so zoj li peb plaub caug nas this xwb twb rov qab sawv los muab kuv txiag dua. Lub sij hawm uas kuv tsaug zog lawm los nws qau tawv tawv ces nws muab coj los mus tsij rau tom kuv pob tw ces xoom tod tuaj. Ces xoom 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 mas ua rau yus tsis tau ib tug dab ntub hlo li. Muaj tej thaum ces yus tsaug tsaug zog tuaj loo rau sab saud ces muab qau los mus tsij kiag ces muab yus ua. Muab yus ua li no mas nws rab qau tib rab me qau tawv li tawv mas muab yus ua mas mob tiag tiag li. Ces ib hmo no ces nws muab kuv ua txog xya yim tes tas li na. Tsawg tsawg hmo mas nws thiaj ua li ntawm plaub tsib teg xwb. Ces wb sib yuav los mus txog ntua rau hnub peb noj tshoob ces noj tshoob tag ces peb rov qab los rau nram tsev no. Thaum los mus txog rau nram tsev no los muab kuv ua heev npaum ntawd lauj, ces wb mus noj tshoob los tau li ntawm peb hnub xwb. Ces wb rov qab tig loo tuaj mus saib kuv niam lawm na, ces thaum no wb tuaj mus saib kuv niam lawm. Ces nws tsis kam tuaj tab sis kuv taij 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 nws ces kuv niam los los kuj hais tias kom wb kom sib tuaj mus. Ces nws ua tsis tau li cas ces wb thiaj tuaj mus. Ces ua cas wb tuaj mus txog ces kuv yeej tsis kam nrog nws pw li, kuv kuj khiav los mus pw rau kuv ib lub txaj ces kuv tsis kam nrog nws pw ua ke li. Ces nws nug kuv hais tias yog ua li cas es kuv ho tsis kam nrog nws pw. Ces kuv yeem tsis teb nws los ces pw hmo ntawd ib hmos ntawd kaj ntug ces nws los hais kuv los kuv yeej tsis kam zaum nrog nws, kuv yeej tsis kam nrog nws nyob ua ke li. Nws hais kom wb rov qab los mus tsev los kuv tsis kam mus, ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj los hais rau nws thiab hais rau kuv hais tias yog ua li cas. Ces thaum no kuv yeem tsis hais lo lus li, ho nws kuj hais rau nkawd tias kuj tsis paub thiab tab sis ua li cas kuv ho tsis kam nrog nws pw, thiab kuv ho tsis kam nrog nws rov qab los mus tsev li lawm. Ces kuv niam thiaj tias yog li ntawd kom kuv tus txiv no nws kav tsij los mus hais nws niam thiab nws txiv thiab ho coj kwv tij khov kho tuaj, es tuaj sib tham seb ho yog ua li cas kuv ho tsis kam rov qab lawm. Ces thaum no kuv tus txiv no thiaj li los mus rau pem tom zos no. Los mus txog xwb ces ua cas kuv niam thiab kuv txiv yawg thiab kuj coj ob tug kwv tij tuaj ces tuaj hais kuv. Thaum no tuaj hais kuv ces lawv kuj nug kuv tias me nyab, ua li cas koj ho tsis kam rov qab lawm? Los kuv txaj txaj muag rau qhov txoj niag kev sib deev no kuj tsis zoo muab tham qhia rau sawv daws thiab. Ces kuv thab nim haib lo lus li, kuv tias kuv tsis yuav ces tsis yuav lawm xwb, kuv tsis rov ces kuj tsis rov xwb. Ces niam pog nug kuv tias nyab, tsis yog peb tsev neeg coob coob es koj tsis nyiam thiab koj ho tsis nyiam peb tsev neeg los yog ua li cas? Kuv tias nej ces kuv yeej nyiam tab sis kuv tib nej tus tub xwb. Ces thaum no lawv hais li cas los kuv tsis kam rov qab li, ces lawv kuj kom kuv niam noog kuv. Ces kuv niam coj kuv wb tawm plaws mus rau nraum zoov, ces kuv niam noog kuv tias yog tias kuv tsis yuav, ces kom kuv hais kom tau qhov niag uas kuv tsis kam yuav ntawd los xwb, mas lawv thiaj li yuav kam nrauj kuv. Ces thaum no kuv thiaj li hais qhia kiag rau kuv niam tias koj tus vauv ntawd tau kuv tsis yuav nws los nws nrog kuv pw txhua txhua hmo, yeej tsis muaj ib hmo nws yuav tsis nrog kuv pw li. Twb tsis yog tias nrog yus pw es pw ib ob zaug xwb es tsum, ib hmo no ces muab yus txiag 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 txog xya yim tes nkaus, ho nruab hnub los muab yus ua muaj li ntawm plaub tsib teg nkaus. Ces koj tus vauv no muab kuv ua heev dhau li lawm thiab nws rab qau loj loj es ua kuv yeej mob mob tas zog. Tej zaum kuv tsis kam yuav nws lawm ces kuv niam wb rov qab nkag los mus rau hauv tsev. Ces kuv niam hais tias kuj tsis vim dab tsi tab sis yog vim tus vauv xwb. Es tus ntxhais kuj tias yog tus vauv ua tus ntxhais heev thiab nws li khoom loj loj. Tus ntxhais tuaj tsis taus ces tus ntxhais tsis kam rov qab li lawm xwb. Ces thaum no ces kwv tij nug kiag tus tub tias puas yog na me tub? Ces kuv tus txiv kuj hais kiag rau lawv tias ab, niam txiv nyob ces hais tsis ntshaw txoj niag kev sib deev no es thiaj li sib yuav. Leej twg los hais tsis ntshaw tus qau loj xwb mos, ua li cas kuv poj niam niam hais li ntawd. Ces thaum no cov kwv tij nug kuv los kuv tias muaj li kuv hais rau kuv niam ntawd xwb. Ces kuv tus txiv los kuj tias kuv tus txiv kuj tau deev kuv ib hmo no kuj txog li ntawm xya yim tes thiab. Ces cov kwv tij tias o, yog li thaum no tus ntxhais tej zaum nws tseem mos, tej zaum nws ho tuaj tsis tau nrog peb tus tub pw xwb. Ces lawv kuj tau hais kom kuv rov qab los kuv tsis rov, ces thaum no kuv tsis kam yuav li. Ces kuv tus txiv no los yeej tau los pe kuv los thov kuv hais tias kom kuv rov qab tab sis kuv tsis kam li. Ces wb thiaj li tau los mus sib nrauj, ces kuv niam nkawd kuj tau rov ib nrab nqi rov qab rau lawv thiab. Vim rau qhov kuv twb los mus yuav lawv, peb twb los mus noj tshoob tag lawm ces peb yuav tsum tau rov ib nrab nqi rau lawv, rau qhov peb yog tus tsis kam yuav lawv xwb ces lawv kuj tseem kam yuav yus. Tab sis yus tsis kam yuav lawv ces thaum no yus yog tus los rov ib nrab nqi rov qab rau lawv. Kuv tsis kam rov qab lawm ces wb los mus sib nrauj ces tej me khoom phij cuam ces kuv yeej thauj rov qab du lug los ces kuv niam nkawd rov ib nrab nqi rau lawv xwb. Ces txij ntua kuv tus txiv wb sib nrauj ces kuv kuj tsis paub tias xyov kuv tus txiv los mus nyob zoo li cas. Tab sis nyob li ntawm kuv ces kuv rov qab los ua ib tug poj nrauj, rov qab los ua ib tug hluas nkauj nyob. Ces kuv kuj tham tham Hmoob thiab kuv kuj tau sim sim coob leej coob tus, tab sis nkaus lawv kuj qau tsis loj npaum li kuv tus txiv qub ntawd rab. Ces kuv twb los tham tham Hmoob los kuv kuj tsis yuav Hmoob, ces kuv ho mam li los hais kom kuv tus niam laus no nrhiav tau ib tug hluas nraug nyob rau sab Amelikas rau kuv. Nyob rau li ntawm kuv tus hluas nraug no, nws kuj tsis tau laus, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 38 lub xyoos xwb. Ces nws kuj los saib kuv, ces wb kuj sib nyiam, ces wb thiaj li tau los mus sib yuav. Tab sis niaj hnub nim no kiag los nws kuj tseem tos tsis tau laib kuv, rau qhov nws kuj yog ib tug neeg uas yeej tseem muaj niam loj nyob rau sab tid thiab. Muab xav mus xav los yus kuj nco txog yus tus qub txiv uas yog rab me qau loj ntawd. Tab sis yus xav txog kiag qhov nws muab yus txiag heev thiab mob mob paum, vim nws rab qau loj loj es aim yus mob mob li ntawd ces yus kuj ho ua ib siab tsis nco. Kuv yuav kuv tus txiv no yeej hais ncaj kiag tias txoj kev hlub tsawg rau kuv, ces kuv yeej tseem niaj hnub nco kuv tus txiv qub no kawg nkaus li thiab. Thaum no yus thiab nws ho twb los mus sib nrauj, yus ho twb los mus yuav dua ib tug txiv tshiab lawm. Ces txawm tias yus yuav nco nws npaum li cas los kuj cia li kav liam ua ib siab lawm thiab. Es niaj hnub nim no kiag los nws yeej tseem tos tsis tau laib kuv, wb twb sib yuav los mus tau muaj li ntawm 7 lub xyoo lawm. Es kuv kuj tsis paub tias xyov nws ho puas yuav los tos laib kuv mus rau sab ub lawm thiab. Tab sis kuv yeej ua lub siab ntuj ntev tos nws, vim rau qhov nws yeej xa nyiaj los rau kuv tas li. Thiab kuv los kuv kuj muaj ib tug niam laus nyob rau sab tid, txawm tias kuv tus txiv tos tsis laib kuv los kuv mam li kom kuv tus niam laus tos kuv xwb. Ces yog li no, niaj hnub niam no kiag los kuv yeej tseem tos ntsoov kuv tus txiv es kuv lam muab kuv zaj ntawm no coj los tham rau nej mloog ua ib txoj kev lom zem tso rau saum huab saum cua li no xwb. Txawm kuv yuav muab tham los mus zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Thaum kawg no, kuv Paj Yeeb kuj thov los ua nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg tsaug uas nej tseem pab txhawb nqa kuv los mus ua ntu zus.